Энергетикӕйы къабазы тӕккӕ ногдӕр мадзӕлтты тыххӕй фехъусын кодтой Механотроника, зӕгъгӕ, фирмӕйы кусджытӕ Санкт-Петербургӕй. Сӕрмагонд конференци сарӕзтой Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институты. Студенттӕй уӕлдай дзы архайдтой хъахъхъӕнынады заводы минӕвӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы энергетикӕйы куыстуӕттӕ. Ацы къабазы ногдзинӕдтӕй спайда кӕнынц энергон тых хъахъхъӕныны объектты. Нырыккон нымӕцон гӕрзтӕ хорзырдӕм ахадынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты рӕстӕг. Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институт ӕмӕ механотроникӕ ӕмгуыст кӕнынц къорд азты дӕргъы. Компани уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕн ӕппыныдзух баххуыс кӕны. Студенттӕ Санкт-Петербургы ацӕуынц практикӕйы хуызы ахуыртӕ. Уыимӕ ма сын куысты бынӕттӕ дӕр вӕййы. Для нашего предприятия очень важна. Нӕ компанийӕн ахсджиаг у Цӕгат Кавказы хӕххон металлургон институтимӕ архайын. Ӕрмӕст ацы ахуыргӕнӕндонимӕ ӕмгуыст кӕнӕм Цӕгат Кавказы федералон зылды. Фидӕны дӕр фӕнд кӕнӕм нӕ ахастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын, цӕмӕй дарддӕр дӕр ӕмгуыст кӕнӕм. Президент страны сказал и Куыд нӕ бӕстӕйы президент, афтӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдта, нымӕцон технологиты райрӕзтыл кусын кӕй хъӕуы, уый. Ацы къабазмӕ раздӕхтой уӕлдай ӕргом, парахатӕй кӕнынц бирӕ куыстуӕтты.